Be, maduman na ako. Maduman na naman sain? Masabi ka sako, pahali ka na, nakaayos ka na. Hindi mo daw kung kape kung ano ka na. Anong pahali na? Masain ka man? Nagpaaram baga ako subago. Ang paaram subago, makang binabanggit saka subago pa kung amin nagali sa harong. Paano ka makapaaram? Malilingaw man ining Mari pag nagpapaaram ako sa iyo, pero mong nililingawan. Ito di ka man nagpaaram. Nagpaaram ako, makikipista ako, ta pista ngunyan duman sa may Ano man lagot ko? Ano man an tigpayagan mo na ako subago. Nagbago na ang isip ko. Dakul nagkaaging babae. Ano man kayan, pakiaram ko sa mga to na makikikakan ako. Makikikakan, ang mata mo kung sain-sain nakahiling. Sawa na ako sa gulay, pirmi na sanang gulay ang Sawa ka na sain? Sa gulay. Kaya ka man gayod maduman, sawa ka na pala sako. Sa gulay, bungog-bungog man na ni, bungog ka na, malilingawon ka pa. Sino nagsabing gulay ang panira ka? Ano ang papanira mo? Kaya naghiling-hiling mo na sa kusina, puro karibok. Puro karibok, puro karibok ng kaliguan mo na panira dyan, suswanggi pa. Suswanggi pa, kung di nga ako nag-asikaso suhapon, mayo kitang panira ngunyan. Delikado. May igado nga, idaduman, ma-take out na lang para sa imo. Ako kung igado. O ano pa lang gusto mo? Mayo, dyan lang sa harong. Kung di nga ako nagsapna, makita ng pagkakain. I-take out ta ka na lang, ani. Abo ko nga, ani. Gulay na naman. Arte man kani. O anong papanira? Gulay man ano? Gulay man talaga, gulay na naman, gulay man talaga. Anong gulay? Na nagbuno ako subago. Nagbuno? Binuno ko si Talisay mong tada dyan subago. Ta akong manap na panira. Tiga-schedule ko to, be. Schedule na naman sain? Ubos na sana ang pambulang ko, paparabuno mo. O di bulang mo ang sadiri mo. Balik ka na daw dyan. Ano mo na rin panlaban ko to? Pwede mo na lang binuburuno. O di, o di, buhayon mo. Kapaslan mo sa manok.